mình chia tắc đang hay hả ủa đó lật nè xong cái này ta pre cứ ta pre put prokat cứ nè na cái này ta nó còn dùng ai mẹ ta pre cứ pre win yen quan hai nè chẳng có vấn đề không có cái prop cái bạn đấy nè basin siya min pre rop prampul pun cái bạn churu na pre put apa rawat puntai basin siya yung dangoy alo yung dangoy oh pre ko mình siya abay dahil manuban winyin okay hay nhận na dahil tubay bungkum trong hay nhận na basin siya yung chang tubay bungkum prea ruapuan kadai yung tubay ro prea dahil prawinyin hay pin yung tubay bungkum trong cứ nốt trao tay tubay bungkum dahil winyin ta dapanan nang tipi cứ nang si kadai put inay ta put kot. Okay. So, bantuan mo. Ani pinay nay prea siya. Uyin. Tam prea ko siya na. Ala yung dang chlaw yan. Tam bot kumpi. Nó có nông yuhan. Prea ko prawinyin. Ang sagay, tam prawinyin may tamay. God Spirit. Tam prawinyin mình ta mấy dùng đừng hay province tay mình này mấy anh chân ăn nào cái gì đừng ăn chẳng ngồi cái gì ok ngồi đi bay bé Sumnuwata priyachanana. Chapisin ako kapuso yung at damte o priyachanana. Priyaput man. Ay man. Tandam. Alaw yung dang ay. Pipro. Priya ko. Priya win. Yen. Ang sangay ay yung dang pra ko cha pra win. Ang sangay sumnuwata. Badong tito. Ta pra win yen may tamay. So now tini. Prawinyin may ta prea siya matcha mon siya sat lok dahil kat cengpi side siya. Mineta prea yung mon siya kat pi side siya do yung takop niya te. Ano na yung kat pi pokpadaya te. Prea yung minyin mineta admin do yung te. Okay? Hai ro min cùng nát đòi rốt cây nô tê trong bên này ta rốt cây rốt trống cũng mình thôi ô thì ho miền yêu cổ rốt piếp rồi rốt piếp jumlah anong min cùng nọt bên khói kia chẳng bán hay kia trao lại yêu đấy jumlah nang ko rupiah nang dahil yung tubay bungkum nang pe karoy pe kita nang ni hay tao kon 9% chi yun ho yung chi lan anang at dan nang hay min tay nang tini yo lot min kum na puntay pra winyin nang yung tao na pra nang tinu yo lot kon robot pra yung tao na pra nang tinu admin natin yung lang yung tao chi yun ho yung tao puti sing basin siya kun mo prea naw chumo yun chi hao ta pra winyin ke pro okal chine do chine nya na dai chưa pi prea yun presu kris min chi bot okal chine da amen ay pi yung koro prea
Kleng của tiêu prea thu môn nóเป็นไรkia chụp trên tay cái trong là con sùng râm cái tay của hai thu admin đây yêu đấy anh chẳng ngay sebagai ro prea dahil admin ro kadaway admin ro punta ke pro prea yung konsep praminyen hai mol coin basin siya yung mol coin mineta nang man siya prea te anong kleng ngay pe pro basin siya yung coin hai man praminyen hoy kon basin siya kun dada kanong pulaw hari taon kain rupiah dut kita prehanan basin siya yung kain actual punek nang sedap lukurun aja ada men priati pro prehayan kun siya prea winyin sedap ano dus na nang kaput siya kum tingal at bahing ro prea oh Christian prea Yesu at kain hang preso min mok ay minsa wingman Min pokmuat wingman. Ay preso, kaya preso na ina. At kate, ano nga? Pero min klein. Preayan ko, molat ko ino kanong prawinyin. Sudah ba? Poso. No tino? Mo pusing-pusing. At kate. Bao kiêng hai quên rồi nhưng an phải bật tu tao nhưng đang hỏi prea put prakat ke prea winyi dapat not okay mul koi nak bantai nam mien wat mien pro te kenai ngutsa Dia cunai ko nyok cuna presu te pro Prayan ko siya prawini. Basin siya prayan no krop te kanay minayta prayan ay kapiyan. Amen. Puntay basin siya prayan tuk na tini mo na tini hay yung guru satu hay yung tao chungka tao tino at tao chumoyen may nake kapiyan ay Trahat Sophia? Pero at tao cuma yan. Kenapa? Hai utiha. Kaya yung natin eh. Hai utiha. Yung buka na rucak. Berkun na salamoy. Hai. Min akipay mau. Hai ki. Nikro Sophia. Nikro. Nita. Ketika aku kumpul Cito to hai pre to ta bayang atlet cik ng pro to ta trawa dot de anjing batin cik bising tahu na yang tahu kot bicara na tanggaw ko niya bong prea kiam cha roi mo opri luong cha roi ban go luong om na ti prea vi yin bo ri sot man men ron tai tam ro ya ri ri khan rao lu te coi nó Doi sa prayan ko siya pra winyin mineta yung tabay bungkom pra prea del winyin yung may ansang ay yung tabay bungkom prea yung doi pra winyin trao tabay bungkom prea siya macha doi smo o pidong chet kene o pidong chet yung tabay bungkom prea kaya o pidong chet ha yung prea sulay prea sulay na Sulay prea yung cakap yung tubay bungkong. Man siya yung tubay bungkong prea yung tao pasate playcher ay prea yun prea kan ani nyap hop dorenta. Tanya nada dorenta no. Buto te kung at kuin kiting play check dada play check chet koy tay. Ay kita imat ay kita tetik
Đấy tàu này ta đi chung khói chung can dương tụi bay bùng cung trong đó xì cái đáy bớt oh lu terus dekut lagi mikro nyakla kita jemput perkara ada tanya di kok ni nanti ni anseng som an cangok dia boy pi bay ta Amen. Okay. Yung trao tubay bungkom daw si kaday but pasensya yung atdang tubay bungkom si kaday puti katubay bungkom yung atdal priyaday. So now tini kan tubay bungkom robo yung trao tay kaeklo si kaday but si kaday pot meneta Prea bantul. Neko ciye pre bantul. Terus ne basin siya min pre kumpi antaw anay ko ciya pre bantul mineta abay del ban susinaw tini. Abay del ban susinaw tini ke poping daw si kaday. Poping daw si kaday. Put mintay si kaday put no kanong pre-kumpi. Ada bay, pipro, pre-bantul, tusungkan. Yung mon, ruko yung at yun prea basin siya at min pre-bantul butrong na. Terus na dambay ng yung min ka yul dam. Siba, piprea. Dambay yung squal prea, yung trauka, pre-bantul bu prea. Pipro pre-bantul bu prea ni. Ke chia poping daw si kadai pot. Rau pe pre-bantul pre at min si kadai pot ni. Do sini basin siya yung tumay bungkong pre yung trauka pre-bantul. Do sini yung tay an pre-bantul, yung suksa pre-bantul. Pipro min tay si kadai pot. No kanong pre kumpi. Dapat di ko siya sara sungkan ay ka tubay bungkom ruko ka chur tau tubay bungkom ro wala to dai. E pro yung trauka sa kaday pot ng duknuam chibot jing changok ni. Bo yung trau tay paek lo sa kaday pot na pre bantul bo pre. Hai padaw lo pra Yesus Kristus. Dahil siya plau ay siya si kaday put minaita pre Yesus Kristus kung siya plau ay sumkan kung siya si kaday put nang chibot Yuhan sumpok dapon ka dapramoy Diyos niya siya sumkraw chakok niya chapisik kaming ay daw ni sumruan daw tini kunyong prapay now kanong pipablok tiyang mul min prea dahil mano ito ba'y bukong ruwap puan ruwap liin dahil kung tayo min tayo prea dapot prakot tamo iti kanong ruwap puan no prea dapot prakat no kung siya prea dahil ban bungkat pero ko prea tiko bungkat pataymik ng panday. Hai bantuan muk menu talia piung pubak. Hai menu ke Bombay piprea. Anjang hai menu ke padai piprea. Anjang hai menu ke padai piprea mineta menu nong tu at squal prea at may bungkong prea. Pot pakot. Anjang hai dambay ke ketamin prea na
ke bungkat roko ke twu rok ke twu prea klon aing ano ko siya rừng ngay prea datai ke pro kaដោយសារព្រះក៏ជាប្រវិញ្ញាណហើយយើងត្រូវតែទីមួយគឺយើងត្រូវតែថ្វាយបង្គំដោយវិញ្ញាណដែរដោយវិញ្ញាណដែរហើយទីពីរគឺដោយសារព្រះយើងក៏ជាប្រវិញ្ញាណយើងត្រូវតែថ្វាយបង្គំព្រះដោយសេចក្តីពិតដូច្នេះហើយយើងអាចថ្វាយបង្គំព្រះក្នុងតាមរយៈព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទហើយនឹងព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះដូច្នេះព្រះគម្ពីរនេះគឺជាសំខាន់បំផុតនៅប្រទេសណាគេមានព្រះគម្ពីរ